Hai guys, hai teman-temanku semua, salam dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan di bawah lindungan Yang Maha Berkuasa ya. Di tema readingan kali ini saya akan membahaskan kamu kaget setelah mengetahui rahsia terdalam dia padamu. Teman-teman, sesuatu yang sering ditampilkan tidak semestinya sama dengan apa yang dirasakan di dalam hati setiap insan. Maka di topik readingan kali ini kita akan cuba mengupas apakah rahasia terdalam si dia terhadap dirimu. Sesuatu yang mungkin dia pendamkan tanpa pengetahuan kamu. Sesuatu yang tidak pernah kamu duga. Okey, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita akan mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia, seseorang yang menyimpan rahsia terdalamnya dia terhadap dirimu. Kita cuba tarik energi dia dahulu ya. Siapakah dia? Seseorang yang mempunyai rahsia terdalam terhadap dirimu. Sesuatu yang tidak dapat kamu duga. Wow, di sini ada Page of Cups teman-teman. Saya merasakan teman-teman ya, ini tidak tertakluk kepada sama ada usianya masih muda ataupun seseorang yang sudah agak berumur. Menurut saya teman-teman ya, tidak kira lah ya, sama ada dia seorang yang jauh lebih muda dari kamu ataupun sepantaran umurnya dan mungkin sama usianya ya. Saya merasakan dari segi perasaan, orang ini sangat labil. Dia seorang yang pemalu, tetapi seperti sangat menginginkan perhatian kamu. Orang ini cenderung ya melakukan sesuatu perkara demi menarik perhatian kamu. Dia sangat suka ya ketika kamu memberikan perhatian kepada dirinya. Nah, di sini saya tidak tertakluk kepada umur ya, agar biarkan pembacaan ini terbuka sama ada dia seorang yang masih muda dari kamu ataupun sepantaran atau jauh lebih tua dari kamu ya teman-teman. Tetapi dari segi perasaan, dia seorang yang seperti agak tertutup, agak pemalu, tetapi sangat suka mendapatkan perhatian kamu. Nah, dari segi perasaannya, dia seorang yang agak labil. Tidak begitu sure ya akan perasaannya. Seperti bertindak berlandaskan emosi sesaat. Itu yang saya tangkap di sini ya. Kita akan lihat lagi siapakah dia. Di sini ada Seven of Pentacles. Teman-teman, dia adalah seorang pekerja keras, sangat mengutamakan pekerjaannya. Saya merasakan keuangan itu sangat penting buat si dia dan dia cenderung moody ketika keuangannya tidak baik. Contohnya jikalau kamu bertemu dengan dia hari ini, dia mungkin akan senyum-senyum ya, bergembira. Nah, keesokan harinya mungkin ada sesuatu yang berlaku di keuangannya, tiba-tiba orang ini menjadi seorang yang sangat moody. Saya merasakan dia seperti sangat mementingkan keuangan. Nah, jikalau keuangan dia stabil, emosi dia juga turut stabil. Ketika keuangan dia tidak stabil, emosinya turut terjejas. Ketika keuangannya baik, dia akan memberikan kamu perhatian. Ketika keuangannya tidak begitu baik, dia cenderung menarik perhatian ini daripada kamu. Cenderung datang dan pergi, menghilang, menjadi orang yang berbeza sehingga kamu tidak dapat mengenal ya, mengapakah perbezaan wataknya berubah-ubah dari hari ke hari. Nah, ini dapat saya sebutkan di sini ya. Kerana ini dimainkan oleh faktor keuangan teman-teman. Keuangan itu sangat penting buat si dia. Ketika keuangannya tidak baik, dia akan susah hati, menjadi seorang yang sangat moody. Dia seorang yang sangat boleh diandalkan, rajin bekerja dan cenderung mengarahkan fokusnya kepada pekerjaan. Ketika dia tidak dapat penghasilan teman-teman ya, dia akan cenderung susah hati ya. Dan ini seperti dapat diperlihatkan oleh kamu. Kamu akan dengan mudah dapat menangkap ya perubahan emosi si dia. Kita akan lihat lagi ya. Beberapa di antara kamu teman-teman ya, ini merupakan perhubungan jarak jauh. Nah, orang ini mungkin pasangan kamu sendiri ataupun seseorang yang kamu kenali melalui media sosial. A long distance relationship.
Nah, beberapa di antara kamu ya, mungkin akhir-akhir ini seperti sudah mengakhiri hubungan ini dengan orang ini. Saya menangkap energi yang seperti itu. Energi yang lainnya, saya merasakan orang ini seperti merasakan kamu begitu penting buat si dia. Dia sangat mementingkan kamu di dalam hatinya. Cuma orang ini cenderung ya, seperti tidak mengendahkan kamu ketika dia begitu sibuk ya dengan pekerjaannya. Kita akan lihat lagi ya. Orang ini sangat teliti, sangat details, dan ketika melakukan sebuah pekerjaan, teman-teman, dia akan selesaikan pekerjaannya dengan baik. Kita akan cuba lihat lagi ya, siapakah dia. Teman-teman, daripada kad ini juga saya dapat menangkap energi seseorang yang berjiwa bebas. Tidak suka dikekang, dia tidak suka diatur di dalam hubungan ini, dan sepertinya perhubungan ini akan berjalan mengikut rentak gaya si dia, bukan rentak gaya kamu ya. Nah, di sini ada The Emperor, dan saya baru mengatakan ya, seseorang yang tidak suka dikekang, sukakan kebebasan, tidak akan mengikuti cara kamu, tetapi cenderung membuatkan kamu mengikuti rentak dan gaya si dia. Orang ini juga cenderung, teman-teman ya, tidak akan memberikan kamu perhatian. Dia lebih cenderung mendapatkan perhatian daripada kamu. Dari segi perasaan, teman-teman, saya merasakan orang ini sangat berhasrat dengan kamu dan ingin mendapatkan kamu. Dia seperti ketika melihat kamu, teman-temannya, bersebelahan dengan the world, dia merasakan tidak perlu mencari lagi. Kamu adalah orang yang tepat. Tetapi entah mengapa ya, kerana keegoannya yang begitu tinggi, seseorang yang cenderung menggunakan logika ketimbang perasaannya membuatkan kamu agak lelah. Maka beberapa di antara kamu sudah mengakhiri koneksi ini dengan si dia. Kita akan lihat lagi ya. Di sini ada Empress. Wow, teman-teman. Emperor hadir bersebelahan dengan the Empress. Wow, this is amazing ya. Ketika Empress hadir di sebelah the Emperor dan di tengah-tengah ini ada dekat the world, saya merasakan kamu melengkapi dunia si dia dan dia juga turut melengkapi dunia kamu. Kamu berdua mungkin adalah soulmate ya, sesuatu yang sudah ditakdirkan untuk bertemu. Nah, di sini seperti saya sebutkan awal tadi, mungkin beberapa di antara kamu di sini ya, orang ini mungkin adalah pasangan sah kamu sendiri yang mungkin terpisah demi sebuah pekerjaan, ataupun tidak kira lah teman-teman ya, sama ada ini hubungan baru ataupun hubungan lama, ada koneksi soulmate di antara kamu dengan dia. Entah mengapa teman-teman ya, jikalau hubungan ini sedang jeda ya, saya menangkap energi bakal akan ada usaha dari si dia untuk kembali terhubung dengan kamu di dalam koneksi ini. Seperti orang ini tidak mahu kamu mengakhiri hubungan ini dengan dia. Dia seperti bakal berusaha mendapatkan kembali perhatian kamu. Orang ini mempunyai cita rasa yang sangat tinggi dan di sini dengan jelas memperlihatkan kamu dengan dia saling sayang menyayangi. Perasaan yang begitu dalam ya, dimiliki untuk satu sama lain. Nah teman-teman, kamu cuba sesuaikan ya, kad mana yang resonate dengan energi kamu ataupun hubungan kamu. Maafkan saya teman-teman ya, kerana saya masih belum begitu sihat ya. Maka suara saya sedikit off di sini. Bottom of the deck ada 8 of sword, teman-teman. Orang ini cenderung tidak bergerak kepada kamu ya. Seperti dalam posisi terikat, sedang terbelenggu dan sedang terbelenggu dengan overthinking, beban fikiran. Dia seperti tidak tahu teman-teman ya, apa yang perlu dilakukan. Saya menangkap daripada kad pertama dan kedua ini ya, dia sangat ingin mendapatkan perhatian kamu. Tetapi dia cenderung berdiam diri ya, tidak bergerak ke arah kamu. Nah ini yang membuatkan kamu mungkin ya, cuba mengakhiri koneksi ini dengan orang ini ya. Kerana kamu begitu lelah, terpaksa sentiasa memperjuangkan dia, ketimbang dia memperjuangkan kamu. It's okay with that ya teman-teman. Kita akan cuba lihatkan sedikit. Mungkin daripada kad ini ya, mungkin juga akan memperlihatkan sesuatu yang tidak pernah kamu duga dari si dia. Kita cuba cari tahu apakah pandangan ataupun apakah bagaimanakah dia memandang kamu di dalam hubungan ini. Nah, mungkin daripada sini kita akan mendapat clue ya.
sesuatu yang tidak pernah kamu duga dari si dia. Kita akan cuba melihat bagaimanakah dia memandang kamu di dalam hubungan ini. Saya hanya akan menarik satu kad sahaja. Bagaimanakah dia memandang kamu di dalam hubungan ini, untuk mendapatkan sedikit clue ya, sesuatu yang tidak kamu duga dari si dia. Open up. Teman-teman, tanpa kamu duga ya, saya merasakan orang ini ya, kad ini sangat sinkron dengan Page of Cups di sini. Sebelum ini teman-teman ya, dia sangat tertutup dengan kamu, sangat tertutup. Tetapi ketika mungkin ya sesuatu berlaku di dalam hubungan ini, saya merasakan seiring berjalannya waktu, dia seperti mulai terbuka. Nah, ketika dia mulai nyaman, mulai terbuka dengan kamu, sesuatu yang kamu tidak duga ya, akhir-akhir ini dia seperti bersikap sangat nyaman, sangat aman, sangat damai dengan kamu, dan mulai terbuka, mulai bertukar menjadi seorang yang introvert kepada seorang yang extrovert. Mungkin di awal perhubungan, dia tidak begitu terbuka dengan kamu, banyak yang dia tutupin. Tetapi kini contohnya dia mulai memberitahu kamu ya, apa yang dia lakukan, apakah pekerjaannya, berapakah gajinya contohnya, di manakah dia bekerja, di manakah dia tinggal. Mungkin perkara-perkara yang remeh seperti ini ditutupin dari kamu di awal perhubungan. Tetapi seiring berjalannya waktu, dia seperti mulai open up. Dia mulai memberitahu kamu ya, okey, waktu kerja saya dari jam ini ke jam ini. Mungkin sebelum ini ya, walaupun perkara yang semudah ini, dia tidak akan memberitahu kamu. Tetapi ketika kamu sudah mulai lelah dengan koneksi ini, kamu mendapati sesuatu yang tidak kamu duga ya, akhirnya berlaku. Dia secara perlahan-lahan mulai open up, mulai selesa, mulai aman dengan kamu. Nah, ketika dia mulai aman, mulai comfortable ya, mulai selesa dengan kamu, kamu pula merasakan seperti, mengapa tidak dari awal begini ya? Mengapa hanya baru-baru ini dia bersikap terbuka seperti ini? Sesuatu yang tidak kamu duga dari si dia. Mungkin beberapa di antara kamu begitu pasti ya, ini tidak pernah akan berlaku dengan dia. Dia tidak pernah akan membuka dirinya seperti ini kepada kamu. Tetapi tanpa kamu duga dan tanpa kamu sangka teman-teman ya, akhirnya dia benar-benar terbuka ya dengan kamu di sini, mulai damai, mulai aman, mulai nyaman dengan kamu di sini. Sebentar ya teman-teman. Okey, kita akan lihatkan pula bagaimanakah cara kamu memandang dia. Mungkin di sini kita juga dapat menangkap sedikit clue, sesuatu yang dia tidak duga dan dapat dia rasakan daripada kamu. Nah, sesuatu yang tidak dia duga dari kamu. Apakah itu? Kita akan cuba lihat di sini ya. Wow, spark. Teman-teman, orang ini tidak menyangka ya, walaupun mungkin kamu memberikan sedikit kedinginan, sedikit perubahan ya, mungkin juga kerana kamu sibuk dengan pekerjaan ya, tidak semestinya kamu seperti berundur dari koneksi ini. Mungkin juga kamu tidak berkomunikasi begitu kerap seperti sebelum ini kerana kamu sibuk dengan pekerjaan kamu. Tetapi walaupun ada perubahan dari sikap kamu kepada si dia, sesuatu yang tidak dia duga daripada kamu adalah dia baru mengetahui ya, ketika dia open up dengan kamu, dia mendapat tahu bahawa ataupun dapat merasakan yang kamu masih menyimpan rasa untuk si dia. Saya menangkap energi seperti dia sangat gembira ya, mengetahui yang kamu masih menyimpan rasa cinta buat dirinya. Tetapi dia cenderung tidak mengekspresikan ya kegembiraan itu. Nah, kedengaran agak pelik ya. Dia sudah mengetahui kamu masih menyimpan rasa untuk dirinya, tetapi dia tidak bereaksi. Nah, ini memang tipikal ya, gaya seorang emperor. Dia tidak akan bereaksi untuk melihat bagaimanakah reaksi kamu ke depannya nanti. Dia seperti sangat bahagia ketika mengetahui ya, sesuatu yang tidak terduga ya, yang kamu masih menyimpan rasa sayang terhadap dirinya. Nah, jelas terlihat di sini ya, Empress hadir bersebelahan dengan Emperor. Tetapi dia tidak mengekspresikan ya, kekaguman seperti, wow, kamu masih mencintai saya. Dia tidak mengekspresikan itu kepada kamu.
dia hanya mendiamkan diri ya, seperti tidak menunjukkan sebarang ekspresi yang kamu inginkan. Bottom of the deck ini membuatkan kamu begitu bingung ya. Maturity. Ada kalanya teman-teman ya, kamu merasakan dia seperti sangat labil, tidak menunjukkan sikap matangnya kepada kamu. Kamu seperti sukar menebak sikap si dia kerana tidak ada ekspresi dari orang ini. Orang ini seperti tidak ada respon, tidak ada rasa, dan ini membingungkan kamu. Ketika kamu masih lagi menunjukkannya sesuatu yang tidak diduga dari kamu, yang kamu masih menyimpan rasa, menyimpan kerinduan, menyimpan hasrat kepada si dia, dia tidak menunjukkan sebarang respon. Nah, ini membuatkan kamu seperti berfikir ya, apakah dia sebenarnya matang ataupun tidak. Nah, ketika gambar bunga ini kamu lihat ya, separuh ada petalnya ya, kelopaknya, separuh lagi tidak ada. Orang ini memberikan kamu gambaran seperti 50%, 50%. Saya menangkap energi orang ini sengaja membingungkan kamu agar dia sentiasa dapat menyembunyi ya, perasaan sebenar dia daripada kamu. Nah, dia sengaja melakukan ini supaya semua ini menjadi seperti sebuah rahasia, sebuah puzzle ya, seperti sebuah riddle, teka-teki untuk kamu menebak. Dia seperti having fun ya, ketika dia melakukan ini kepada kamu, agar kamu sentiasa kaget ketika kamu mengetahui ya, rahasia terdalam yang dia pendam terhadap diri kamu. Dia rahasiakan ini. Dia sengaja melakukan ini agar kamu tidak dapat menebak apa yang sedang berjalan di mindanya, apa yang sedang dia rasakan di hatinya, kerana memang tidak ada ekspresi langsung dari orang ini. Baik teman-teman, kita akan cuba menebak ya, kita akan cuba mengupas. Apakah sesuatu yang tidak dapat kamu duga daripada si dia? Sebuah rahasia yang dia pendamkan dari kamu. Apakah sesuatu yang tidak dapat kamu duga dari si dia? Sesuatu yang dia pendamkan dari dirimu. Queen of Cups. Four of Swords. Teman-teman, saya menangkap ada energi rasa bersalah ya dari si dia. Dia galau dan dipenuhi dengan rasa bersalah. Ini menerangkan ya, menjelaskan kepada kita kenapakah bottom of the deck tadi ada Eight of Swords. Kepikiran terus, mengganggu fikirannya sehingga overthinking. Dia tidak dapat bergerak, tidak dapat keluar ya daripada perasaan yang terbelenggu ini. Saya merasakan dia merasa bersalah terhadap kamu ya, kerana kamu melayan dia dengan begitu baik. Walaupun apa dia lakukan kepada kamu, kamu masih lagi menyimpan rasa sayang ya. Api cinta itu masih menyala untuk si dia. Walaupun ada kalanya dia bersikap kurang matang, kurang meyakinkan ya, seperti tidak membalas cinta kamu dengan sepenuhnya. Ini memang gaya seorang The Emperor, tetapi kamu begitu menyayangi dia dan sentiasa memberikan perhatian yang khusus buat dirinya. Ada rasa bersalah teman-teman. Dan kini seperti dia cuba mendiamkan situasi hubungan ini ya, dengan cara berehat. Saya merasakan ada kelelahan di hatinya, tetapi dia tidak menunjukkan sikap ini kepada kamu. Nah, ini menunjukkan mengapa kita mendapatkan ini ya, Eight of Swords. Selain daripada rasa bersalah teman-teman, dia juga seperti cenderung menarik diri ya, mendiamkan hubungan ini. Mungkin ketika kamu texting ataupun bertanyakan kabar berita dari si dia hanya akan membalas dengan balasan yang begitu singkat ya, seperti tidak begitu mesra, tidak friendly. Tetapi apa yang tidak kamu ketahui, ada rasa bersalah di hatinya. Saya merasakan beberapa di antara dia ini ya, mungkin masih berhubungan dengan orang masa lalunya yang belum selesai. Sama ada ini pasangan sah si dia ataupun dia masih terikat dengan orang masa lalunya. Nah, ini tidak mengganggu ya akan perasaan yang dia miliki untuk kamu. Saya menangkap orang ini sangat berhasrat dengan kamu. Tetapi ketika dia tidak dapat selesaikan isu dengan orang masa lalunya dan dia put you on hold, menunda-nunda hubungan dengan kamu, ini membuatkan dia merasakan bersalah. Begitu lelah ya
untuk meneruskan hubungan ini. Tetapi pada masa yang sama, rahsia yang tidak kamu ketahui, ketika dia masih berkomunikasi dengan orang masa lalunya, ada orang di sebelahnya. Ini yang dia rahsiakan daripada kamu. Dan dia cenderung cuba menutupi ini agar dia tidak kehilangan kamu. Nah, ini membuatkan dia begitu lelah. Kerana saya merasakan dia tidak mahu kehilangan kamu. Dia cuba selesaikan isu ini dengan orang masa lalunya, dengan pasangannya, tetapi pada waktu yang sama tidak mahu kehilangan kamu. Teman-teman, sebelum saya meneruskan bacaan hari ini saya ingin memohon maaf bacaan saya hari ini dan sebelum ini saya terpaksa menggunakan energi yang agak lebih kerana saya on medication. Saya masih lagi sakit, belum sembuh daripada flu dengan sepenuhnya dan sering keluar peluh, teman-teman, tanpa ada rasa panas ataupun sejuk, kerana mungkin badan saya cuma melawan flu ini. Maka saya terpaksa menggunakan energi yang lebih untuk menyampaikan pembacaan ini. Saya harap kamu dapat memahami dan bersabar jika ada lacking performance on my side mungkin kata-kata saya ini mungkin ada sedikit terbata-bata. Saya akan cuba sedaya upaya memberikan penyampaian yang baik. Yang penting message ini sampai ke kamu. Nah, di sini teman-teman, berbalik kepada tema kita hari ini ada rasa bersalah. Seperti dia menyembunyikan sesuatu dari kamu. Dia takut ketika kamu ketahuan nanti dia bakal kehilangan kamu. Nah, maka dia tutupin rahasia ini dengan baik kerana dia belum membuat keputusan memilih orang masa lalunya, pasangannya ataupun kamu. Ada hal yang seperti ini. Ataupun jikalau ini bukan kesnya teman-teman, dia mungkin juga berhubungan dengan orang lain. Tetapi yang pasti dia tidak mahu kehilangan kamu. Kita akan lihat lagi apakah yang sedang dia tutupin dari kamu, sesuatu yang tidak kamu duga dari si dia. Teman-teman, dalam diamnya dia, walaupun dia tidak mahu kehilangan kamu maaf teman-teman, tiba-tiba hujan dengan kuat di luar sana. Saya harap kamu dapat fokuskan kepada suara saya Pada waktu yang sama teman-teman dia merasakan begitu terbebani dengan kehidupan si dia, terbebani dengan kondisi hubungan yang sedang dia jalankan. Mungkin dia sedang menjalankan dua hubungan sekaligus. Ini sangat membebani dia. Tetapi ketika saya melihatkan kad ini dari sudut positif, saya merasakan walaupun ada rintangan dan halangannya di antara kalian berdua, kerana seorang emperor ini setahu saya tidak akan berundur dengan begitu mudah sekali. Kerana hasrat yang dia miliki untuk kamu begitu besar sekali. Dia sangat tertarik kepada kamu. Kamu ini adalah dunianya si dia. Maka walaupun ada rintangan, ada sesuatu yang dia tutupin dari kamu, dia terpaksa menjalankan hubungan ini, mungkin kedua-dua hubungan sekaligus. Maksudnya begini teman-teman, walaupun ada rintangan dan halangan, dia tetap ingin menjalankan hubungan ini. Dia tidak mahu walaupun dia terpaksa mendahulukan orang lain, mendahulukan kamu, dan situasi ini membebankan dia, meletihkan melelahkan dia, dia tetap akan berjalan agar dia dapat mendapatkan kamu. Dia tidak mahu kehilangan kamu. Nah, benar kata saya tadi teman-teman Queen of Pentacles. Walaupun beban ini agak berat, kamu adalah seseorang yang begitu pantas untuk dimiliki, seseorang yang begitu pantas untuk diperjuangkan. Maka dia tidak mahu kehilangan kamu. Apapun risiko yang datang, halangan yang datang dia tetap akan melawan halangan ini agar dia dapat memiliki kamu. Sebenarnya teman-teman, tanpa kamu duga dia tidak boleh tanpa kamu. Orang ini sangat mengagumi kamu. Dia sangat teruja akan diri kamu. Maka secara perlahan-lahan dia mulai open up, mulai terbuka dengan kamu, kerana dia merasakan kenyamanan yang luar biasa dengan kamu. Nah, ketika keadaan berjalan seperti ini progres dengan begitu baik, dia sedar ada sesuatu yang perlu dia korbankan. Sama ada orang masa lalunya, pasangannya, apapun itu dan dia sedang cuba menyelesaikan isu ini. Kita akan lihat lagi apakah sesuatu yang tidak dapat kamu duga, rahasia terdalamnya dia terhadap dirimu. Six of Cups, Ace of Swords. Teman-teman, terdapat sedikit keraguan di hatinya.
Kerana saya merasakannya, mungkin ini melibatkan perhubungan dia dengan orang lain ini, mungkin adalah orang masa lalunya. Mungkin mereka berkenalan sejak zaman kanak-kanak, ataupun mungkin ini adalah energi kamu dengan dia, membuatkan dia merasakan begitu bersalah ya, untuk meninggalkan salah satu. Kerana ada memori-memori indah ya yang terhasil daripada hubungan ini. Nah, kini wujudlah keraguan. Nah, keraguan yang seperti apa? Dia takut, teman-teman. Pada waktu yang sama, tanpa kamu duga, dia seperti meragukan cinta kamu kepada dia. Walaupun dia mungkin menghadirkan orang lain, mungkin masih lagi bersangkut paut ya dengan orang masa lalunya ataupun pasangannya, dia merasakan mungkin ya, kamu mungkin ada sedikit perubahan sikap. Apakah kamu berubah hati? Apakah kamu yang menghadirkan orang lain? Pisau ini, pedang ini sangat tajam, menusuk di jiwanya, membuatkan dia merasakan keraguan. Walaupun kamu masih menunjukkan rasa sayang kepada dia, ada sisi insecurity daripada The Emperor ini. Dia merasakan seperti tidak yakin ya, ketika kamu mendiamkan diri. Kamu mendiamkan diri kerana kamu mempercayai dia. Kamu tidak mahu seperti menyudutkan dia. Tetapi apa yang dia tangkap berbeza daripada apa yang kamu berikan. Dia merasakan wujud keraguannya ketika kamu mendiamkan diri, tidak banyak mengabari contohnya ya, ataupun kurang berkomunikasi, mungkin kerana kamu sibuk dengan pekerjaan kamu. Dia merasakan mungkin kamu menghadirkan orang lain. Nah, ini kedengaran agak aneh, kerana sebenarnya sesuatu yang tidak kamu duga daripada dia adalah dia sebenarnya masih berhubungan dengan orang lain. Tetapi pada waktu yang sama, dia merasakan keraguan di pihak kamu, seolah-olah kamu sudah tidak mahukan dia lagi. Nah, ketika dia dihadapkan kepada situasi yang seperti ini, sama ada memutuskan kamu ataupun orang masa lalunya, wujud keraguan di hatinya, perasaan yang bercanggah, seperti sukar ya untuk mempercayai kamu, sukar untuk mempercayai seseorang yang terhubung dengan dia saat ini. Nah, ini yang sesuatu yang tidak kamu ketahui dari si dia. Kita akan lihat lagi ya. Saya merasakan walaupun dia seorang emperor, teman-teman ya, ada perasaan insecurity dari dia. Mengapakah begitu? Kerana dia adalah seorang yang sangat posesif. Seorang yang kalau boleh ingin memiliki segala-galanya. Kerana egonya yang luar biasa, ingin memiliki kedua-duanya. Nah, ini terletak di tangannya. Keputusan itu terletak di tangannya. Siapa yang ingin dia putuskan? Sama ada dia putuskan dengan orang masa lalunya atau dia putuskan dengan kamu. Tetapi dengan kes ini, teman-teman ya, saya merasakan dia tidak mahu memutuskan kamu. Tetapi dia meragukan cinta kamu kepada si dia. Seolah-olah dia dapat menangkap ya, perkara yang tidak terduga dari si dia ini sudah kamu ketahui. Mungkin dia menyedari ya, kamu dapat menangkap dia menghadirkan orang lain. Nah, kini ketika dia dapat menangkap, kamu sudah menduga ya, dia menghadirkan orang lain, wujudlah keraguan ini di hatinya. Perasaan tanda tanya, mengapakah komunikasi di antara kalian sudah tidak seperti dulu? Teman-teman, mungkin saya sedikit pantas di sini ya, dan juga saya agak sukar untuk menguatkan suara saya kerana bunyi hujan yang agak bising di luar sana ya. Dan saya terpaksa menguras tenaga ya, kerana badan saya masih belum begitu sihat. Maka saya seperti agak kelelahan ya untuk membuat penyampaian ini. Two of Pentacles. Teman-teman, walaupun keadaan seperti ini ya, saya merasakan dia cuba mengimbangi kerana dia takut kehilangan kamu. Keputusan itu belum diambil dan dia masih belum ya memberikan kamu kata putus. Bersebelahan dengan Ace of Swords ini menunjukkan tidak ada keputusan yang sudah dia ambil ya. Dia cuma merasakan keraguan terhadap diri kamu, tetapi dia cuba mengimbangi kedua-duanya. Nah, di sini kamu sesuaikan pembacaan ini, sama ada dia berdilin dengan orang masa lalunya ataupun pasangan si dia. Jikalau ini adalah hubungan yang bersegi-segi, mungkin dia cuba mengimbangi pasangannya dengan kamu. Belum ada keputusan yang diambil dan dia masih lagi memikirkan kamu dengan sedalam-dalamnya. Ada keraguan, ketakutan. Ketakutan apa, teman-teman? Ketakutan kehilangan kamu. Dia sangat takut kehilangan kamu. Walaupun ada beban berat yang perlu ditempuhi, dia sanggup menjalankan hubungan yang berat ini. Dia sanggup mendahulukan kamu, mendahulukan hubungan ini dan secara perlahan-lahan mencari solusi. Nah, di sini teman-teman,
Ketika kamu dihadapkan dengan Two of Pentacles, tidak menutup kemungkinannya ada penglibatan cinta segitiga, dan juga tidak menutup kemungkinan seseorang yang jikalau dihadapkan kepada sebuah keputusan bersebelahan dengan Ace of Swords ini, dia akan mengambil masa yang begitu lama seperti seorang yang pelin-pelan ya, demi mencapai sebuah kata putus. Nah, ini yang melelahkan kamu. Tetapi saya boleh pastikan teman-teman ya, dia sangat jatuh cinta dengan kamu. Ada energi soulmate dengan kamu di sini ketimbang dia dengan pasangannya atau orang masa lalunya. Dia lebih tertarik kepada kamu, lebih terikat kepada kamu, lebih berhasrat kepada kamu. Kamu adalah dunianya si dia. Dia terpaksa menunda-nunda hubungan ini, membuatkan kamu ternanti-nanti ya. Tetapi ketika dia takut kehilangan kamu, sekali-sekala dia akan muncul, memberikan kamu kejutan-kejutan kecil, cuba mendapatkan semula perhatian kamu, agar dia tidak kehilangan kamu. Nah, ini adalah perkara-perkara yang tidak kamu duga dari si dia. Saya menangkap teman-temannya, dalam diamnya dia ya, dia sangat mengagumi kamu. Dia tidak boleh tanpa kamu. Kekuatan dia datang dari kamu sebenarnya. Ketika Queen of Pentacles hadir bersebelahan dengan Ten of Wands ini teman-teman, kekuatan dia ini datang daripada kekuatan kamu. Kamu adalah semangatnya si dia. Ketika dia kelelahan, dia akan memikirkan kamu. Ketika dia kesepian, dia akan memikirkan kamu. Dan dia takut, ada rasa bersalah akan kehilangan kamu buat selamanya. Ada memori-memori ya, rasa sayang dengan kamu di sini. Dan saya merasakannya, jika saya gabungkan ke semua kad ini, dia bakal mengambil risiko untuk datang kepada kamu untuk mencapai sebuah pertemuan, mendamaikan situasi agar tidak ada salah faham di antara kamu dengan dia. Saya merasakan dia akan bergerak walaupun dalam keadaan yang berat, dia akan bergerak mencari kamu, melaksanakan sebuah pertemuan agar dapat melepaskan rindunya kepada kamu. Dia benar-benar ya merindukan kamu. Saya yakin ya ada penglibatan pihak lain, kerana di Empress, Queen of Pentacles ini menunjukkan dua wanita. Nah, kamu terbalikkan sahaja jikalau kamu adalah seorang wanita yang menonton. Penglibatan dua orang pria tidak tertakluk kepada janda di gambar ini ya. Maka saya sangat yakin ya ada penglibatan pihak lain. Walaupun keadaan ini berat, mungkin juga tidak mendapat restu contoh lain ya. Pihak ketiga ini mungkin juga tidak mendapat restu ibunya, ayahnya ya. Tetapi dia tetap menginginkan kamu. Sesuatu yang kamu tidak duga bakal terhasil daripada si dia. Kerana seorang emperor ini tidak akan berusaha, tidak akan bergerak, tidak akan memperjuangkan, tidak akan mengejar kamu. Maka kamu tidak menduga dia bakal datang mencari kamu. Kamu fikirkan, okey, koneksi ini sudah selesai. Kerana dia langsung tidak bergerak. Memang betul teman-teman ya, Eight of Swords menunjukkan keadaan si dia yang tidak bergerak. Tetapi apa yang tidak kamu tahu, dia tidak berganjak dari segi perasaan. Dia tetap fokus kepada kamu. Ini yang tidak kamu ketahui. Ada rasa bersalah, kegalauan di hatinya yang begitu berat ya, sehingga benar-benar melelahkan dia. Dia tidak dapat tidur malam, memikirkan kamu. Dia tidak pernah menunjukkan insecurity ini kepada kamu teman-teman. Tetapi begitu takut kehilangan kamu ya. Kerana dia tahu kamu adalah the only person yang memahami keegoan si dia. Kamu the only person. Kamu adalah satu-satunya yang menyayangi dia. Tidak seperti orang lain teman-teman. Tidak ada orang lain yang menyayangi dia ini seperti kamu. Bottom of the deck ya. Ada strength. Teman-teman, ada kekuatan cinta yang luar biasa yang dia rasakan kepada kamu. Tetapi dia terpaksa menahan diri. Seperti ini teman-teman. Saya lebih menangkap ya. Si Emperor ini akan bergerak secara perlahan-lahan. Tetapi pasti, dia tahu caranya untuk menakluki kamu. Ada hasrat untuk menakluki kamu. Seperti apapun kamu berlari, dia pasti akan dapat menakluki kamu. Cuma apa yang sedang dia lakukan teman-teman ya, dia mendiamkan hubungan ini. Dia mempunyai disiplin yang baik ya, untuk menahan rindunya, mendisiplinkan dirinya, tidak mencari kamu, tidak menunjukkan emosinya kepada kamu. Nah, dia cenderungnya dapat mengawal perasaan yang seperti ini. Itu yang saya rasakan di sini ya. Saya merasakan dia sedang memantau kamu teman-teman.
Cara dia memantau kamu juga agak lucu ya. Tidak begitu ketara. Dia mungkin memantau kamu dari kejauhan, mencari sebuah peluang ya untuk mendekati kamu. Teman-teman ada keinginan untuk memperbaiki hubungan ini dengan kamu. Dia sedar ya, kamu ketahui dia menghadirkan orang lain. Dia sedar kamu mengetahui sesuatu yang tidak terduga dari dia, sebenarnya sudah pun kamu ketahui. Dia takut teman-teman ketika dia menghadirkan orang lain. Sesuatu yang tidak terduga ya, sudah kamu ketahui. Maka ini adalah sesuatu yang ingin dia perbaiki ke depannya dengan kamu ya, dengan kehadiran Temperance. Dan jangan lupa teman-teman ya, dengan kehadiran kad Temperance ini menguatkan lagi energi soulmate kalian di sini. Di sini energi kuat yang terbaca adalah Sagittarius, Leo, Pisces, Capricorn, Aries, Taurus. Itu adalah energi yang paling kuat, dan Virgo ya terkuat terbaca di sini, dan kehadiran zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Ke-12 zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Teman-teman, sesuatu yang tidak kamu duga daripada dia adalah secara perlahan-lahan dia akan terbuka ya. Tetapi saya merasakan sebelum dia membuka ataupun dirinya sepenuhnya ya kepada kamu, menceritakan yang dia mungkin involve itu ada kaitan dengan orang lain, kamu sudah mulai seperti mundur ya secara perlahan-lahan daripada hubungan ini kerana ada the world di sini. Beberapa di antara kamu seperti sudah tidak mahu ambil tahu, tidak mahu ambil kisah akan dirinya. Tetapi ketika kamu mulai mundur, itulah saat dia mulai terbuka kepada kamu. Belum diberikan kesempatan ya untuk membuka segala cerita ini secara terang-terangan, kamu sudah mulai mundur dari koneksi ini. Nah, sesuatu yang tidak kamu duga adalah perkara yang seperti ini. Saya lebih menangkap ya, bukan hal-hal yang tidak kamu ketahui. Tetapi saya rasa sesuatu yang sepatutnya membuatkan kamu terkejut adalah sikap dia yang semakin hari semakin terbuka dengan kamu. Kerana pada awal lagi teman-teman ya, dia agak pemalu, agak tertutup. Banyak yang dia tutupin dari kamu. Tetapi ketika dia mulai terbuka secara sedikit demi sedikit, belum sempat ya membuka isu ini kepada kamu, saya menangkap energi kamu sudah beredar pergi. Tidak diberi kesempatan kepada si dia untuk membuka dengan lebih jelas. Maksud saya begini teman-teman, mungkin ada niat daripada hati si dia untuk membuka isu-isu ini kepada kamu secara terang-terangan. Tetapi saya menangkap energi seperti tidak diberikan kesempatan. Kerana orang ini benar-benar melelahkan kamu, maka kamu berundur. Mungkin kamu mengarahkan energi kamu kepada keluarga, kepada anak-anak, kepada pekerjaan kamu. Kerana kamu tidak sanggup lagi ya dibuat menanti dan menanti dengan tanpa sebarang kejelasan. Nah, bukan perkara-perkara ini yang membuatkan kamu kaget. Tetapi saya lebih menangkap ya sikap keterbukaan dia yang terbuka secara berperingkat. Ini yang bakal membuatkan kamu kaget. Belum sempat dia membuka isu ini kepada kamu, mungkin dia ingin menceritakan kepada kamu yang dia terlibat dengan seseorang ketika dia mengenali kamu, contoh seperti itu ya. Tetapi tidak diberikan peluang untuk terbuka seperti ini. Kerana kamu sudah mulai seperti mendiamkan dia, cuekin dia ya. Mungkin ada yang blokir, ada yang menukar nombor handphone, pergi meninggalkan. Seperti itu ya. Saya menangkap energi yang seperti itu. Kerana ini adalah pembacaan umum teman-teman. Mungkin pembacaan hari ini tidak akan resonate dengan semua orang. Tidak mengapa teman-teman ya. Jikalau tidak resonate, dengarkan saja sebatas hiburan. Ambil mana yang resonate sahaja. Kita akan lihat lagi teman-teman. Saya akan gunakan oracle card ini ya untuk menangkap energi dengan lebih tepat. Selain daripada perkara-perkara ini, sesuatu yang tidak dapat kamu duga daripada si dia, sesuatu yang dia pendamkan, ketika dia mulai ingin terbuka, open up kepada kamu, walaupun kamu masih ada rasa sayang ya, tetapi kamu seperti sudah mendiamkan dia. Nah, kita lihat lagi menggunakan kad ini teman-teman. Apakah lagi rahasia terdalam yang dia pendamkan terhadap dirimu, berlandaskan keinginan hati, perasaannya pada kamu. Nah, mengapakah saya berkatakan sedemikian? Kerana Emperor ini teman-teman adalah seorang yang sangat dominan ya.
energi maskulin. Saya merasakan dia sangat berhasrat, mempunyai keinginan-keinginan tertentu terhadap diri kamu. Maka kita akan cuba gali dengan sedikit dalam, apakah lagi hal-hal yang dia pendamkan, sesuatu yang tidak dapat kamu duga dari si dia, selain daripada perkara-perkara di atas ini. Wow, ascending. Teman-teman, ini benar apa yang saya prediksikan tadi, teman-teman ya. Saya merasakannya, ketika kamu menarik diri, dia baru jatuh cinta dengan kamu. Ya, ini kedengaran aneh ya. Perasaan dia mulai bertumbuh ketika kamu mula mendiamkan dia. Sebelum kamu mendiamkan dia ya, mungkin perasaannya itu masih lagi seperti mendatar ya, sama sahaja. Tetapi ketika kamu berundur, mendiamkan dia, mungkin kamu sudah merasakan lelah, tidak mahu lagi begitu memberikan perhatian ya. Walaupun masih ada rasa sayang, perasaan dia ini bertumbuh. Nah, kini dia seperti mencari-cari kamu, seperti kehilangan sesuatu ya. Kamu tahu seperti tikus yang berlari-lari ya, bertempiaran berlari-lari mencari sesuatu yang hilang. Saya menangkap energi seperti ketika kamu berundur, baru dia dapat merasakan energi cinta kamu, perasaan yang bertumbuh. Kita akan lihat lagi ya. Wow, paradise. Teman-teman, sesuatu yang tidak kamu duga daripada dia ya. Wow, the dragonfly. Nah, ini sangat sinkron dengan pembacaan di atas ini. Finding out the truth ya teman-teman. Sesuatu yang bakal terungkap. Saya menangkap energi ya, ketika dia begitu nyaman dengan kamu. Dia mulai merasakan kamu ini adalah syurganya si dia. Dia ingin mengungkapkan kebenaran sebenarnya. Dia berniat tidak mahu lagi ya, menutupi segala sesuatu daripada kamu. Tidak mahu menyimpan rahasia daripada kamu. Kerana dia merasakan kamu seorang yang begitu tulus, memberikan perhatian, memberikan kasih sayang. Kamu sangat care untuk si dia. Kamu bertanyakan sama ada dia makan, sama ada dia minum. Ketika kamu menarik semua privilege, keistimewaan ini ya, dia merasakan kesendirian. Seperti seolah-olah syurganya juga turut ditarik balik. Ketika dia menyedari ini, ketika kamu mendiamkan dia ya, mungkin ada yang tidak berkomunikasi di sini, membuatkan dia merasakan ketika dia ingin mengungkapkan kebenaran ini kepada kamu, dia tidak dapat melaksanakannya kerana kamu seperti sudah mundur. Teman-teman, ketika kamu mulai mendiamkan dia, mengurangkan komunikasi, apa yang tidak kamu ketahui, ada kebenaran yang bakal terungkap. Sesuatu yang ingin dia buka, open up kepada kamu secara nyata. Dia ingin bersikap jujur, ingin memperjelaskan segala sesuatu yang selama ini dia tutupin. Tetapi seperti tidak diberikan bukan kebenaran ya, tidak diberikan kesempatan kerana kamu lelah, kerana kamu telah mengakhiri hubungan ini. Nah, untuk kamu yang tidak mengakhiri hubungan ini, mungkin kamu hanya menggantungkan saja. Apa kata kamu cuba memberikan kesempatan untuk melihatkan apakah ungkapan-ungkapan dari kebenaran yang ingin dia ceritakan kepada kamu. Kerana saya merasakan teman-teman ya, ada sesuatu yang ingin diceritakan dari hatinya kepada kamu. Mungkin mengenai orang masa lalunya, pasangannya, yang selama ini ditutupin dari kamu. Kerana saya melihatkannya, ada hasrat untuk come clean, untuk bersikap telus dengan kamu. Kerana dia mulai mempercayai kamu. Di atas sikap kamu yang tulus mencintai ya, kamu sangat jujur, kamu membantu dia dari segi keuangan dan sebagainya, membuatkan dia merasakan kamu orang yang sangat baik hati. Nah, ketika dia benar-benar tampil ya, sedikit demi sedikit ke depan untuk membuka kebenaran ini, kamu pula mundur. Nah, ini adalah sesuatu perkara yang bakal membuatkan kamu kaget. Kenapa saya katakan kamu akan terkejut? Kerana kamu tidak pernah akan terduga ya. Bukan begitu terkejut akan sesuatu yang dia tutupin, tetapi begitu terkejut yang dia akhirnya berjaya bersikap terbuka dengan kamu. Seseorang yang pemalu, sering menutupi segala sesuatu walaupun sekecil mana. Ini yang membuatkan kamu kaget. Orang ini sentiasa berahsia dengan kamu. Perkara yang tidak penting pun dia tutupin. Seperti di mana dia bekerja, di mana tempat tinggalnya. Saya memberi contoh ya teman-teman ya. Pukul berapa dia habis kerja, pukul berapa dia mulai kerja, dia tidak akan memberitahu kamu. Itu sebelum ini. Nah, ketika dia mulai nyaman, merasakan kamu ini adalah syurganya, perasaan ini bertumbuh.
dia mulai bersikap terbuka. It's not more about what he kept away from you. Tidak begitu membuatkan kamu kaget sebenarnya akan rahasia yang dia tutupin. Tetapi yang membuatkan kamu terkejut, kaget, adalah sikap dia yang berubah daripada seorang yang tertutup kepada seorang yang lebih terbuka dengan kamu. Ini menunjukkan apa, teman-teman? Secara psikologinya, kamu sudah menjadi sebahagian daripada dia. Dia sanggup berceritakan apa sahaja dengan kamu, sanggup curhat walaupun hal itu berkenaan hal peribadi si dia. Sangkut paut dengan pasangannya, orang masa lalunya, begitu teman-teman. Mungkin ada hal-hal ya yang berkaitan dengan keluarganya, keuangannya. Dia mulai ingin bersikap terbuka dengan kamu, ingin curhat, ingin membuka segala rahsia yang dia tutupin dari kamu sebelum ini. Mungkin ada masalah hutang, contoh lain ya, dengan orang yang mungkin dia pinjam duit dengan orang, tidak pernah dia ceritakan kepada kamu. Kini dia mulai seperti ingin bersikap terbuka. Maka rahsia yang dia tutupin itu bukanlah sesuatu yang membuatkan kamu kaget, tetapi sikap terbukanya dia bakal membuatkan kamu kaget. Dia bakal mengungkapkan semua ini kepada kamu. Passion. Wow, teman-teman, tepat sekali bacaan hari ini ya. Walaupun saya benar-benar merasakan, teman-teman, saya harus akui ya, energi saya begitu low sekali di bacaan hari ini kerana saya masih kurang sihat ya. Tetapi saya bertekad untuk menyampaikan penyampaian ini ya. Tetapi saya merasakan sedikit pusing di kepala ya, seperti gidi ya, seperti lack of oxygen. Teman-teman, tadi saya ada sebutkan perkataan hasrat. Nah, kamu lihat sendiri kad ini. Insane chemistry, spark and having fun. Ini sparknya, teman-teman. Spark itu adalah nyalaan api ini yang membara. Saya menangkap energi ya, kamu dengan dia bukan sahaja soulmate. Tetapi yang tidak kamu ketahui ya, ketika perasaan kamu membara buat si dia, walaupun dia tidak menunjukkan reaksi ya, tidak menunjukkan emosi, dipendamkan sahaja. Tetapi dari segi hatinya, teman-teman, perasaan api cinta yang dia miliki untuk kamu ini menyala-nyala. Passion ini begitu membara. Dia benar-benar ingin memiliki kamu. Ada perasaan atau hasrat ya, ingin menyentuh kamu. Tetapi ada perasaan seperti hormat ataupun takut. Saya menangkap dua energi yang berbeza ya. Sama ada kedua-duanya sekali, sama ada dia takut, ataupun masih ada rasa hormat ke atas diri kamu. Tetapi dia sangat berhasrat, passion yang menyala untuk kamu di sini. Kita akan lihat lagi ya. Sesuatu yang tidak kamu duga dari si dia. Sword and Rose. Nah, begitu jelas, teman-teman, sesuatu yang tidak kamu duga ya, bakal ada clarity and truth, revelation. Sesuatu kebenaran yang sudah lama dia simpan ya, bakal terungkap. Orang ini secara perlahan-lahan, teman-teman. It's not more on the secret. Tidak begitu, saya tidak begitu memfokuskan kepada rahasia yang dia tutupin. Tetapi saya begitu kaget sebagai seorang tarot reader, saya juga turut kaget kerana sikap terbukanya dia secara perlahan-lahan terhadap diri kamu. Nah, ini menunjuk sebenarnya, teman-teman ya, ini adalah berita baik untuk kamu. Tidak kiralah rahsia apa pun yang dia tutupin. Ketika dia bersikap seperti ini, mulai terbuka, open up, it's a good news for you. Dia merasakan dia boleh sharing segala sesuatu dengan kamu kerana kamu seorang yang penyayang, seorang yang memahami. Dia dapat menceritakannya, curhat segala sesuatu yang berlaku di keluarganya, pakcik-makciknya, ayah ibunya, keuangannya, hutang-hutangnya, apa yang membebani si dia. Mungkin masalah pasangannya. Sword and Rose ini bakal ada kejelasan yang terungkap. Ini juga menunjukkan dia menghormati kamu. Ketika seseorang bukan saja mencintai kamu ya, mulai bersikap terbuka, ini menunjukkan dia mulai menghormati kamu. Dia seperti mulai menerima kamu sebahagian daripada jiwanya. Nah, ketika ini berlaku, teman-teman, it's a very good news. Ini adalah berita baik. Kamu seharusnya kaget ya, kerana ini adalah seperti satu bentuk penerimaan kamu kepada dirinya. Mungkin sebelum ini dia tertutup kerana dia tidak dapat menerima kamu. Nah, ketika dia mulai terbuka seperti ini adalah berita yang mengejutkan kerana secara perlahan-lahan kamu berjaya membuka hati seorang yang tertutup dan dia mulai menerima kamu seperti sebuah penerimaan ya.
diri kamu kepada dia. Saya harap ini jelas ya. Kita akan lihat lagi ada kad yang terbuka di sini ya. Shit. Teman-teman, perhubungan kamu dengan orang ini sudah merupakan satu proses yang panjang ya. Mungkin beberapa di antara kamu hubungan ini sudah pun agak lama. Ataupun kamu berdiri dengan long distance relationship, seseorang yang keberadaannya jauh dari kamu. Tetapi saya merasakan bakal membuatkan kamu kaget, orang ini akan berlayar mencari kamu. Semakin hari, semakin hampir. Kerana dia merasakan ya, beberapa di antara kamu kini mulai menjauhkan diri daripada dirinya. Walaupun dia dapat merasakan kamu masih menyayangi dia, tetapi kamu seperti mulai berundur. Ini membuatkan dia sedih, teman-teman. Maka kedepannya nanti, dia akan mencari kamu. Nah, teman-teman, bottom of the deck ya, sangat sinkron dengan tema readingan hari ini, shock, yang menunjukkan kamu kaget setelah mengetahui rahsia terdalam dia padamu. Nah, kita boleh merancangkan tema, tetapi kita tidak boleh merancangkan pembukaan kartu-kartunya. Walaupun saya merancangkan sebuah tema, teman-teman, tetapi apa yang membuatkan saya kaget di sini adalah bukan rahasia yang dia tutupin dari kamu, tetapi sikap keterbukaannya dia. Kamu berjaya ya membuatkan seseorang yang pemalu, seseorang yang tertutup, yang merahsiakan segala sesuatu walaupun itu tidak penting ya selama ini dari kamu, kini bertindak untuk membuka segala sesuatu itu dengan jelas dengan kamu. Nah, ini merupakan sebuah penerimaan. Orang ini mulai menerima kamu sebahagian daripada jiwanya. Dia mulai menerima kamu sebagai soulmate. Shock. Ini yang membuatkan kita kaget. Sepantas kilat ia berlaku, sesuatu yang tidak dapat kamu duga daripada perubahan sikapnya terhadap dirimu. Ketika dia mulai berubah, yang sedihnya, beberapa di antara kamu mulai beredar. Nah, kamu sesuaikan saja ya, sudden change, perubahan yang mendadak. Seperti dia tahu ya, wujud kesedaran. Nah, beberapa di antara kamu mungkin baru menyedari ini ketika kamu meninggalkan hubungan ini. Kerana kamu merasakan ya, dia ini seperti tidak pantas untuk diperjuangkan kerana sering-seringan menggantung kamu. Baik teman-teman, kita akan lihat ya. Saya akan buka kad ini untuk pembacaan terakhir. Mungkin dia ada pesanan-pesanan yang tertentu ya ketika kamu berundur. Kita cuba dengarkan teman-teman. Sesuatu yang ingin dia jelaskan, sesuatu yang ingin dia ungkapkan. Apakah yang ingin dia utarakan ke kamu melalui pembacaan hari ini? Walaupun kesempatan ini ya tidak diberikan kepada si dia, kita dengarkan luahan hatinya ke kamu. Sometimes I feel so insecure with this relationship. Saya ada sebutkan tadi ya dalam pembacaan, walaupun dia seorang emperor, ada perasaan insecure. Dia takut kehilangan kamu. Orang ini cemburuan teman-teman. Dia ingin memiliki kamu seutuhnya ya. Keraguan ini hadir ya dengan the Ace of Swords tadi. Dia seperti meragukan apakah kamu menghadirkan orang lain ya. Maka dia merasakan insecure. Untuk menjaga ataupun safeguard perasaannya, dia tidak bertindak. Dia mendiamkan sahaja. Kita akan lihat lagi ya. I love you so much, but I keep running away from you and I don't understand why myself. Nah, dengan jelas teman-teman, dia sangat mencintai kamu, tetapi dia sendiri tidak dapat memahami mengapakah dia menghindar daripada kamu. Mungkin ada ketakutan ya, ketakutan seperti tidak diterima kerana perasaan insecure ini ya. Tetapi dia mengakui ya, ada confession yang dia sangat mencintai kamu. Kita akan lihat lagi. I am so confused. Teman-teman, dia kebingungan ya. Dia ingin mencari kamu. Ketika dia mulai bersikap terbuka ya, tiba-tiba kamu pula yang menghilang. Kamu mendinginkan hubungan. Ini membingungkan dia. Dia seperti seorang kanak-kanak kecil yang labil ya. Dia berfikir, saya kini bersikap telus, ingin terbuka, ingin menjelaskan segala sesuatu. Tetapi kamu pula seperti menjauhkan diri. Nah, ini membingungkan si dia. Ini energi yang saya tarik dalam pembacaan hari ini ya. Kita akan lihat lagi. Apakah yang ingin dia ungkapkan? I feel so guilty. Nah, teman-teman, Queen of a Cups tadi ya. Saya merasakan begitu bersalah. Please stop treating me so kindly. Dia merasa bersalah, teman-teman. Kerana kamu sangat menyayangi si dia ya. Kamu sentiasa memberi, membantu, mendukung dan sebagainya. Maka ada perasaan yang bersalah ya atas apa yang dia lakukan kepada kamu. Kad terakhir teman-teman ya.
You are my hope, my strength and my inspiration. Nah, ini sangat sinkron ya dengan cut the strength tadi, bottom of the deck, teman-teman. Kamu adalah kekuatan, inspirasi dan harapan si dia. Maka saya merasakan dia akan memperjuangkan kamu. Walaupun saat ini dia menahan ya, menahan rindu, menahan, mendisiplinkan dirinya. Walaupun ada energi yang menunjukkan dia bakal ya menakluki kamu. Cuma teman-teman, dia cuba menantikan momen yang tepat untuk mendatangi kamu. Dia percaya teman-teman, kamu adalah sumber inspirasi buat si dia. Kamu adalah harapan si dia ini. Kita akan lihat lagi ya. Bottom of the deck, I walk away because I had no choice but to do so. Teman-teman, dia ingin menjelaskan selama ini dia mungkin menghindar ya, pergi meninggalkan bukan atas kehendak si dia, tetapi seperti dia tidak diberikan pilihan lain. Dan dia ingin kamu memahami ini. Ketika dia walk away, dia baru merasakan ya, perasaan ini bertumbuh, jatuh cinta dengan kamu dan ingin bersikap terbuka dengan kamu. Ketika dia cuba melakukan ini ya, sepertinya kamu sudah tidak memberikan kesempatan ini kepada dirinya. Nah teman-teman, ini yang bakal membuatkan kamu kaget ya, perubahan sikap si dia yang semakin hari semakin terbuka dengan kamu. Kita akan cuba lihatkan ya, apakah initial yang bakal hadir untuk pembacaan hari ini. Jika tidak ada initial yang hadir teman-teman ya, tidak perlu risau ya. Yang penting kamu dengarkan pembacaan ini secara keseluruhan. Di sini ada huruf F Foxtrot, Q Quebec, X X-ray, W H Hotel, S Sierra, I India, K Kilo dan M Mike. Jikalau tidak ada initial teman-teman, tidak perlu pusing ya. Menurut saya, initial dan zodiak sign itu tidak begitu penting. Ini hanyalah pembukaan secara bonus saja. Yang penting apakah ketika saya membacakan pembacaan ini, ada sesuatu yang seperti ticking ya di hati kamu. Jikalau kamu dapat merasakan ini, walaupun mungkin sedikit, maka ada energi yang tertarik ya berkenaan dengan hubungan kamu. Ambil mana yang resonate sahaja. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa teman-teman ya untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.